shwt. Helo pawb, what is happening? Shwt mae pethau? Nawr, mae'r fideo heddi yn bach yn wahanol achos heddi fi'n dechrau swydd newydd. Oherwydd yn ogystal yn gwneud fideos i PopT, mae gyda fi swydd/swyddi gwahanol. Fi'n acto yn bennaf, ond fi hefyd yn cyflwyno ac ambell waith yn canu ac yn chwarae mewn band. Ond y swydd fi'n dechrau heddi yw actio mewn cyfres gomedi newydd ar Stwnsh o'r enw Chwarter Call. Wythnos cyntaf ffilmo heddi a fi methu aros. A o'n i'n meddwl dod â chi gyda fi fel fach o VIP i ddangos beth sy'n digwydd tu ôl y llen ar location ac ar set Chwarter Call. Ond yn gyntaf, mae'n holl bwysig ar diwrnod hir ar y set i cael brecwast. Heddi, dwi wedi cael 3 wy wedi ei sgramblo fel allwch weld fan hyn ac wrth gwrs fi'n licio bananas. So, bye-bye Glynydd. Helo Caerdydd. Right wedi cyrraedd i Caerdydd, bai Caerdydd mewn un darn. Mae'r amser yn just o lan i 5 munud wedi 7. Mae galwad fi am chwarter wedi, felly dwi'n gynnar am unwaith yn fy mywyd. Dyma lle fyddwn ni'n dod pob bore i newid ac cael colur. Mae Chwarter Call yn rhaglen gomedi llawn sketches, felly mae yna lot o newid cymeriadau ac lleoliad trwy'r dydd wrth ffilmo un sketch i'r llall. Felly fyddwn ni'n dod nôl fan hyn i newid rhwng sketches, ond ambell waith angen newid ar lleoliad, dibynnu faint o amser sydd gyda ni. Ac o beth sydd fan hyn, studio Stwnsh Sadwrn. So, fi ar fi'n mynd mewn i Glowworks nawr, ac wrth gwrs mae'n gwisgo masg, cyn mynd mewn i unrhyw adeilad, a fyddwn ni'n gwisgo masg pan ni'n symud o gwmpas yr adeilad, ond pan ni'n eistedd lawr i cael colur ac yn newid dillad ac ar gamera ac tu fas, fi ddim angen i gwisgo fe, ond wrth mynd mewn, na angen gwisgo fe. Dyma fi gyda fy BAFTAs i gyd. 1, 2, 3, mae'na siwt gymaint fi di colli cyfres yma. So nawr mae angen fi newid mewn i cymeriad cyntaf fi y dydd, sef Customer Greasy Spoon o'r enw 2. So allan o dillad fi, mewn i dillad 2 fel magic. Nesaf, mae angen colur. Dyma Matat sydd yn neud colur fi ac yn yr ystafell arall yw Betsan sydd yn neud colur fyd. Dyma hi, mae Matat yn rhoi eli hael arno fi achos ddoe oedd yn boeth iawn ac o'n i bron a... No, at some point there you looked like you were gonna... Explode? Yeah, basically. So fi fan hyn, da Dewch, un o'r actorion arall ar Chwarter Call. A pwy ti'n chwarae heddi? Gohebydd i ddechrau bant. News report gyntaf, Jen. A mae fe'n dwym? O, fi'n chwasu. Mae'n chwasu Mor bach. dwym. Ok, da ni off, ni'n mynd i Church Street yn y Hayes, yn y canol y ddinas ar gyfer ffilmio'r sketch cyntaf y dydd. Syth mewn i Debenhams. A dyma nhw, y criw hyfryd i gyd ar Chwarter Call. Bore da pawb! Allwch weld y criw i gyd fan hyn. Craig a Dan y boys camera, Mari ein ymchwilydd, Rhys ein dyn sain, Nathan ein cyfarwyddwr sydd yn y Crys check fyna, ac Dwynwen ein cynhyrchydd sydd yn sefyll na dar ffeil. Sut dath yr olygfa cyntaf fyna, Dewch? Rhaid iawn, ie. Lot o pobl yn ceisio torri ar draws gyda bins, neu mae bin lori draw fyna, neu lot o sŵn. O ai. So, con i ar lleoliad 2, a fi wedi newid mewn i hyn dyn, a pwy sydd yn uno fi fan hyn? Ond mae'r fach Cadi. Oh, hello. O, ti'n drist? Beth ydi bod? Ti'n colli'n hysio i? Nisio. Ie, mae di hedfan gyda'r gwynt. Dyna beth sy'n digwydd yn y sketch yma, dwi'n. Ti'n gweld hwnna? So, just aros i Luke wneud link yn awr. Ie. A fi'n cael make-up fi, neu? O, ie, ti ddangos hwnna wedyn. Ie. A Matat yn mynd i wneud fi'n edrych yn hen, so... Ac na i ddangos hwnna i ti pan mae ti cwpla. Dwi'n edrych Cadi.
Stunning. Stunning. Ie. Yn barod. Yn barod, ie? A dyma'r edrychiad gorffenedig y hen dyn a ath yr olygfa yn gwych. Angen nawr ni'n mynd i newid yn gloi mewn i cymeriad arall tu fewn y sketch yma. A fi'n chwarae bachgen ifanc. So o 80 mlwydd oed i 18 mlwydd oed. Am diwrnod. Glynydd? Mae'n rhaid fi ddweud, fi'n wedi cael ambell i edrychiad odd trwy'r dydd. A gwisgo fel hyn. Wrth gwrs, da ni yn ffilmo o dan amgylchiadau Covid, felly allwch weld y criw i gyd yn gwisgo masgau tra'n ffilmo. Mae nhw'n edrych yn gwych. Guys, chi'n barod gyda eich sketch newydd? Ie, wrth gwrs. Pa cymeriadau chi'n chwarae? Hello, fi Rachel. Oh, Rachel, right. Fi di radder. Rydym ni'n mwynhau cerdded. Crwydro. Sorry, rhedder. Iawn. Bob lwc i chi dau. Hwyl. Joiwch. Hwyl. Ta-ra! Felly dyma lleoliad y trydydd sketch o'r dydd. Enw'r strand yma yw Hwan Gerddi a'r sketch yma yw Awn am dro i Frest Ben Coed. Drwy'r coed! Dan, be ni'n recordio? Wywer. Wywer. Right, so bach of change of plan. Mae'r sketch sy'n cael ei ffilmio ar y funud yn cymryd hira na nhw'n meddwl, felly fydd na ddim amser yn anffodus i wneud y sketch ola'r dydd, lle o'n i'n mynd i bod ynddo fe, ond fyddwn ni'n cario ymlaen i wneud hwnna pigo fe lan yn y vlog nesaf, so mae'n ffain. Ac mae hwnna'n meddwl, early finish i fi. Right, felly dyna ni wedi gorffen am y dydd bach yn gynharach na oedd wedi cael ei planio, ond fi wedi mwynhau shwt gymaint heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau'r fideo yma, a gobeithio wnaethoch chi gyd fwynhau dy ddiwrnod gyda fi fel bach o VIP yn mynd tu ôl i'r llen ar set Chwarter Call. Fi'n gwybod nes i enjoyo loads. Cofiwch guys edrych mas am Chwarter Call ar Stwnsh cymbo hir, a cofiwch i tanysgrifiwch i PopT, gwasgu'r bwtwn notification a hoffi'r fideo yma. Felly dyna ni, fyddai'n gweld chi gyd yn y fideo nesaf, ond falle fyddai'n gweld chi nôl fan hyn fore Sadwrn ar Stwnsh. Ta-da!